Bonsoir, bonsoir, chers amis, chers internautes, auditeurs, auditrices de Tyrannus. Bondie beni zot. Mo swet zot la bienveni ankor enn fwa pou enn lot live d'enseignement, bien sûr, gloire à Dieu. E mo ti a kontan remersie tou kikenn ki soutenir sa minister la, tou bann kikenn ki priye vreman pou sa minister la. Dieu beni zot boukou. Tou bann kikenn ki partaz bann lansegnman, Bondie beni zot. Mersi boukou parski zot ed nou pou atenn lezot personn avek laparol de Dieu. Li tre inportan konpran ki nou limite dan nou limanite, nou pa kapav tous tou dimoun, me nou bizin led dezin dezot pou nou kapav atenn plis de personn avek laparol de Dieu. Ebin, avan nou al delavan se swar, les nou pas enn moman nou priye. Alelouya, lapriyer inportan. Mersi Zezi. Mersi Papa. Segner, nou donn twa laglwar, nou remersi twa se swar. Mersi Segner pou le mesaz ki to'nn done pou ton pep. Mersi Segner parski to koz avek nou, to revel nou to volonte. Se swar, Segner, mo lwe twa pou sak kikenn. Sak kikenn ki pou vinn lor sa live la. Sak kikenn ki pou konekte lor sa live la, Segner. Ki zot kapav resevwar lasemans inkoriptib ki vinn de twa. E ki, Segner, ki sa semans la li tom dan zot leker e li port bann fri. Mo lwe twa, Gran Sintespri, ki to kapav konvink bann oditer ek bann oditris de seki zot pou tande. Dan le nom de Zezi, Papa, mo donn twa laglwar, mo beni twa. Mo remersi twa pou to Sintespri ki pou an kontrol koumansman ziska lafin. Mersi Zezi, nou kont to lagras. Mersi Segner. Mersi. Oh, porte leve vos linteaux, pour que le Dieu de gloire fasse son entrée avec puissance et autorité. Les nations se prosternent, les océans rugissent lorsqu'il fait son entrée avec puissance et autorité. Mersi Segner. Pran kontrol, Segner, koumansman ziska lafin. Tous bann leker, Segner. Transform bann fason panse. Briz tou bann move krwayans. Amenn nou a laverite. Iliminn nou, Segner. Mersi Zezi. Amen, amen, amen. Vwala, Bondie beni seki pe konekte. Mo rapel zot, nou pa pou atann. Paster Jérôme, Bondie beni ou, alelouya. E nou pa pou atann tro boukou parski pou live la pou vinn tro long. Donk, le tit de nou mesaz se swar, se Triompher du monde. Triompher du monde, le secret de Jésus. Zezi inn vinn lor later dezom pou li mor pou nou lor lakrwa, afin ki li kapav fer nou trionfe ansam avek li. Gloire à Dieu. Me ti ena enn kiksoz ki ti ena enn sekre ki Zezi ti metrize. Fode pa nou oubliye ki Zezi, kan li ti vinn lor later, li ti pran laparans imenn. Li ti pran laparans imenn. Vedir, li'nn pas tou seki ou'nn pase, li viv tou seki ou'nn viv, pena nanye nouvo anba lesiel. Tou bann tantasion ki ou pe pase zordi, tou bann febles ki ou kapav ena, Zezi osi ti fer fas sa bann kiksoz la. Alelouya, Bondie beni ou, ma ser Marie-Linda, bienveni. Amen. Donk, ena boukou kiksoz ki ou pe fer fas an se moman. Zezi osi ti fer fas. Amen. Akoz sa, li dir, mo pa donn twa kiksoz pou fer ki odela de to kapasite. Gloire à Dieu. Me selman Zezi ti metriz enn bann sekre ki li'nn partaze, ki li dan laparol de Dieu, me selman nou pa ti et ilimine, nou pa'nn resi konpran li. E koumsa, koumsa, mo panse ena boukou lakle ki Lesegner finn kite dan Lezekritir. E nou kapav vreman konn sa bann kiksoz la kan Lesintespri li iliminn nou dan laparol de Dieu. Donk, nou rann gras a Die ki Lesintespri li kontign iliminn Tyrannus dan laparol de Die, se lerla ki nou kapav partaze. Ouver zot Labib ansam avek mwa dan 1 Zan. Alelouya. Mersi Segner, mersi Zezi. Triompher du monde, le secret de Jésus. 1 Zan, sapit 5. Kan zot pou dir 1 Zan sapit 5, zot pou trouve finn ekrir lao, la foi et ses conséquences. Kan li pe koz lafwa, li pa pe koz lafwa dan Ebre, lafwa se enn demonstrasion, se pa sa ki li pe koze, li pe koz lafwa, se la saine doctrine. Bonswar Mama Pat, Bondie beni ou. Amen. Li pe koz la saine doctrine, li pe koz lansegnman, la parole de Dieu e so bann konsekans. Vedir, kan ou atas ou avek laparol de Die, ena bann kiksoz ki swiv, ena bann konsekans ki swiv. Right, gloire à Dieu. Quiconque croit que Jésus est le Christ est né de Dieu. Et quiconque aime celui qui l'a engendré aime celui qui est né de lui. Aster get verse 4. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Souligne, triomphe du monde. Et voici la victoire qui triomphe du monde, notre foi. Qui est celui qui triomphe du monde, sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu ? Mintnan, li poz enn kestion la, hein? Kisannla ki triyonf dimond? Pa sa kikenn ki krwar ki Zezi le Fils de Dieu la? Me seki pli inportan, sezami, kan li pe koz triyonfe dimond, kouma Zezi finn triyonf dimond? Zezi pa'nn azir so divinite lor lakrwa. Kan bann la dir koumsa, si to vremem to ti le Fils de Dieu, kifer to pa desann lor sa lakrwa la, to vini? Zezi ti kapav desann. Kan zot lir zot Labib dan Levangil de Jean, li dir, "Je suis le bon berger, mo ena kapasite pou donn mo lavi e pou repran li." Right, Zezi ena sa opsion la, li ti ena sa lotorite la. Labib dir se le Saint-Esprit ki'nn resisit Zezi, le Per finn resisit Zezi par le Saint-Esprit. Donk, Zezi pa'nn revinn a lavi par limem, kwaki li ti ena kapasite fer li. Li inportan ou konpran sela. Zis pou dir ou ki Zezi pa ti pe azir dan so divinite, li ti le Fils de l'homme, li ti pe viv kom le Fils de l'homme sur la terre. Si li ti azir antan ke Fils de Dieu, li ti kapav desann lor sa lakrwa la. Me li pa'nn fer li. Li pa'nn azir dan so divinite. Eski ou pe sezi mwa? Alelouya. Akoz sa, sezami, kan li pe dir tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, antan ke Fils de l'homme, écoutez-moi bien, chers amis, tou kiksoz, konpran mwa bien, tou kiksoz ena enn letan ki finn appointed, an appointed time for everything. Ena enn letan ki finn aloue pou sak kiksoz, inn fixe pou sak kiksoz. Kifer? Parski pou sak kiksoz ki ou anvi gagne, pou sak kiksoz ki ou anvi fer lexperyans, sezami, ena enn preparasion. Ena enn preparasion. Lesegner osi, pou li mor lor lakrwa, ti ena 30 an minister ki li'nn fer. Sa 30 an minister la, ti prepar, Zan Batis ti vinn prepar lesemin, ti ena enn preparasion pou introdwir Zezi dan lemond. Amen. Kan Zezi inn vini, Zezi finn prepar so bann disip. Parski ariv enn ler, li dir, "Mo pou ale, mo pou bizin al Zerizalem, bann la pou pran mwa pou fer tel zafer avek mwa." Lerlamem Pier ti dir li, "Non, pa koz koumsa, fode pa to mor." Li ti repran Pier. Li ti bizin prepar so bann disip. Pandan so minister, li ti bizin prepar limem pou mor pou nou lor enn lakrwa. Sete enn preparasion ki Lesegner ti bizin fer antan ke le Fils de l'homme, non pa le Fils de Dieu. Li pa ti pe azir dan so divinite. Akoz sa, mo dir zot, ti ena bann sekre ki li ti metrize. Kifer Lesegner dir, nou pa'nn donn zot nanye ki inposib, ki odela de zot kapasite. Parski si nou metriz sa bann sekre la, sezami, nou osi nou pou triyonfe dimond. Nou osi nou pou kapav fer seki Lesegner li'nn fer. Les mo dir zot, Marie ti konpran enn sekre. Donk, o lon de sa mesaz la, nou pou dekouver tousala. E alafin, res ziska lafin, parski alafin, mo pou koz lor lezenn e priyer. Mo pran lexanp lezenn e priyer, parski se enn kiksoz ki bien mal konpri par legliz. Nou pou tous enn kiksoz la, kitfwa zot pa'nn abitie tann li koumsa, kitfwa li pou nouvo, right, kitfwa bann la pou dir mo'nn vinn pli fou, me pa fer nanye, mo pou explik zot laverite. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Quiconque est né de Dieu triomphe du monde. Sa se nou verse prinsipal. Kouma mo'nn dir zot, sa lansegnman la, li enn kontinite de sa de lansegnman ki nou fer, 70 latet dan enn panie. E nou ti terminn lor 1 Timote sapit 1. Zot rapel, nou ti terminn lor 1 Timote sapit 1, le verse 3. 1 Timote sapit 1, le verse 3. Comme je t'y ai exhorté à mon départ pour la Macédoine, demeure à Éphèse afin de recommander certaines personnes de ne pas enseigner d'autres doctrines, de ne pas s'attacher à des fables, des généalogies sans fin qui favorisent la discussion plutôt que l'œuvre de Dieu dans la foi. L'œuvre de Dieu dans la foi, c'est oikodomia. Oikodomia veut dire, oikos veut dire la case, oikos veut dire la case, oikodomia veut dire un godly management. Vedir dan legliz, dan enn kominote, sipoze ena bann diskision, sipoze ena bann partaz pou edifie lekor di Kris. Pa vinn diskit tou sort bann lopinion dan legliz. Bonswar, mo ser Natasha. Se sa ki li pe explike. Lapot Pol ti pe donn Timote bann instriksion kler e for, kan mo'nn les twa Efez, parski dan legliz Efez, ti ena bann dimoun ki ti pe rantre, ti pe amenn bann vain diskision, inn arive pou aret sa, parski legliz pa'nn fer pou diskit de zopinion. Legliz inn fer pou edifie bann zom, bann fam ki vinn dan sa plas la, par la predikasion de la parol de Die. Donk, li ti pe dir, nou bizin nou bann legliz, nou bann legliz, Timote, inn ariv ler pou ena enn godly management. Inn ariv ler pou nou zer legliz an bazan sur la parol de Die, pou nou kapav edifie bann krwayan. Eski ou pe sezi mwa? Alelouya. Eski ou pe sezi mwa? Alelouya. Mersi Segner. Les mo dir zot enn zafer. Sa kiksoz ki Pol inn dir Timote fer la, samem pou ed enn krwayan pou triyonfe dimond. Parey kouma enn lerwa ena lotorite lor enn nasion. Right? Parey kouma enn premie minis, enn gouvernman. Enn nouvo gouvernman inn pran, ena bann lalwa ki ansien gouvernman ti pase. Alelouya. Lefe ki enn nouvo gouvernman inn fer, inn pran, ena boukou bann kiksoz ki gouvernman presedan ti met an plas, ou oblize abide sa bann kiksoz la, bann lalwa sa. Malgre gouvernman la pa la, me ou res sou linflians de seki sa gouvernman la ti fer. Li inportan ou konpran sa. Li inportan ou konpran sa. Ena bon linflians, ena move linflians. Kan ou aksepte Zezi, Lespri de Die li vinn lor ou, li kas lapwisans de linflians ki ti ena lor ou avan. Ou ti viv sou linflians di pese, ou ti viv sou linflians di diab, li kas sa pwisans la, li kas sa linflians la, alelouya, ou vinn enn nouvel kreatir, aprezan ou vinn enn kikenn ki sou linflians di Sintespri, ou kapav viv ou lavi gide par le Sintespri. Bann Zwif, zot ti res dan Lezip. Kan zot res dan Lezip pandan tou sa bann ane la, les mo dir zot enn zafer, ena enn prinsip ki bann Zwif ti ena. Zot ti rakont zot bann zanfan tou bann bienfe. De zenerasion an zenerasion, ti ena enn tradision, apel li enn tradision, apel li enn prinsip. Zot rakont seki Bondie inn fer, zot rann temwagnaz de Die. Bondie ti fer sa dan nou fami, Bondie ti fer sa, Bondie ti fer sa. Vedir zot mintenir enn temwagnaz de Die. Li inportan antan ki bann krwayan, zot mintenir enn temwagnaz de Die dan zot fami, si zot le trouv kiksoz sanze. Alelouya. Me kan bann Zwif inn rant dan Lezip, les mo dir zot enn zafer, ena enn zafer ki apel database, enn baz de done. Enn baz de done. Parey kouma, alelouya, sa bann Zwif la ti donn zot bann zanfan enn baz de done, an term laparol de Die, an term temwagnaz seki Bondie ti fer pou zot. Kan bann la inn rant dan Lezip, bann kiltir, bann tradision ezipsien, bann fos krwayans ki zot inn gagn dan Lezip, par bann veki ki zot inn viv, par bann lexperyans bon e move ki zot inn pase, sa bann lexperyans la, linflians de Faraon lor sa bann Zwif la, ki'nn arive, inn detrir sa database la. Li'nn detrir sa bann temwagnaz ki'nn done de zenerasion an zenerasion. Tou sa bann depo la inn et detri. Eski ou pe konpran mwa la? Akoz sa Lesegner dir, sann fwa la, mo pou ekrir mo lalwa, mo parol lor latab de zot leker, afin ki mo parol li pa elwagn de zot. Mo ti fer enn lansegnman lor Tyrannus ki apel le prince de la puissance de l'air. Mo'nn explike kouma le prince de la puissance de l'air, se pa enn demon, se enn linflians. E bann Zwif, ekoute mwa bien, bann Zwif, zot konpar le prince de la puissance de l'air avek lanz de lamor ki ti pase dan Lezip kan bann la ti a Goshen. Kifer? Parski le prince de la puissance de l'air, sa move linflians la, seki sa move linflians la li fer, samem travay lanz de lamor ti fer. Ki lanz de lamor ti fer? Li vinn frap le premie ne de bann fami. Kisannla bann premie ne Bondie? Se bann krwayan ki'nn aksepte Zezi kouma zot Segner, zot Sover. Le prince de la puissance de l'air, le prince de la puissance de l'air, so premie kiksoz, se touy sa bann premie ne la. Kouma li kapav touy bann premie ne de Die? Kan li detrir memwar de sa bann premie ne la. Kouma li pou detrir memwar de sa bann premie ne la? Li amenn ou sou linflians de bann foste, de bann krwayans kontrer a laverite. Ou nepli krwar ki ou enn zanfan Bondie, ou nepli krwar ki Zezi kontan ou, ou nepli krwar ki Zezi inn mor pou ou, ou nepli krwar ki Zezi kapav geri ou. Lerla ki arive, frer e ser, le database, bann temwagnaz, bann predikasion, bann lansegnman ki ou finn resevwar, bann kiksoz ki nou resevwar par linpozision de me, le prince de la puissance de l'air, li vini, li amenn enn move linflians, li avort sa bann semans la depi dan ou lavi. Eski ou pe sezi mwa? Lerla ki regne? Lamor. Akoz sa bann Zwif, zot konpar le prince de la puissance de l'air avek lanz de lamor ki ti pas dan Lezip a Goshen. E tou dimoun, ekoute mwa bien, tou dimoun ki ti ena Lezip dan zot lakaz, konpran mo langaz, ser zami, lanz de lamor ti rant kot zot. Me Bondie ti donn Moiz enn linstriksion, met le san de lagno lor to linto ek lor to poto, lanz de lamor pa pou pas kot twa. Vedir bann kikenn ki ti ena Bondie dan zot lakaz, dan zot lavi, lanz de lamor pa ti kapav rantre. Me bann kikenn ki ti ena Lezip dan zot lakaz, ki ena lemond dan to lakaz, ki ena lemond dan twa, lanz de lamor rantre. Bann kikenn ki ena Babilonn dan zot lakaz, dan zot panse, dan zot leker, zot resevwar vizitasion de lanz de lamor. Bann kikenn ki ti ena Kayafas dan zot lakaz, mantalite Kayafas, semans Kayafas dan zot lakaz. Kayafas ti limem ti pe lead bann aktivite dan letanp. Kan ou ena krwayans Kayafas dan ou lakaz, lanz de lamor pou vizit ou. Eski ou pe sezi mwa? Akoz sa, kan Zezi inn rant dan letanp, li ti pe al priye. Li dir, "Lakaz mo Papa, se enn lakaz lapriyer. Zot inn fer li vinn enn kavern voler." Kisannla ki inn fer li vinn enn kavern voler? Kayafas. Kayafas ti fer lakaz Bondie vinn enn kavern voler. Zezi pa ti kapav priye laba. Li ti bizin prepar sa plas la pou li kapav rantre, li priye. Les mo dir ou enn zafer, la preparasion de soz divinn, li doulourez. Kan Zezi inn koumans prepar letanp, premie zafer ki linn fer, linn sas sa bann kikenn la laba. Li ti douloure, bann la ti ankoler. Amen. Ki Zezi ti al fer dan letanp? Li ti al priye, parski li pe fer konpran, lakaz mo Papa, se lakaz lapriyer. Eski Bondie ti laba? Amen. Eski ou pe sezi mwa, frer e ser? Sak kiksoz, sak kiksoz ki destine pou arive dan enn letan presi, li demann enn preparasion. Ti ena bann profesi lor lavi de Mari. Enn vierz pou port enn zanfan, sa zanfan la pou apel Emanuel, li mem Lesover d'Izrael. Eski ou pe sezi mwa la? Amen. Mari, se ti enn kikenn ki ti prepare. Kan sa zour la arive, sa ti mark so lavi. De la mem fason, lanlevman osi, se ti kelke soz ki pou mark ou lavi. Parey kouma Mari ti bizin preparasion, ou osi ou bizin preparasion legliz. Ki vedir preparasion? Ki preparasion nou bizin fer? Ou bizin devid oumem. Ou bizin diminie afin ki Kris li ogmante. Ena trwa kiksoz ki Mari ti fer. Mari ti resevwar, Mari ti depouye, ek Mari ti krwar. Mo redir, Mari ti resevwar, Mari ti depouy limem, e Mari ti krwar. Lerla li ti konsevwar. Frer, ki ou pe rod dir? Frer e ser, Mari, enn zenn fi, lanz Gabriel vinn avek li, aport li laparol de Die, right? Mari ti fini pre. Mari, se ti enn kikenn ki ti prepare pou aport Lesegner Zezi dan so zantray. Lantray vedir resanti. Soulign sa, lantray vedir resanti. Kan enn dimoun ena move santiman, vedir so lantray spiritiel, so lam malad. Ok la? Konpran mwa bien aster. Konpran mwa bien. Mari ti bizin vinn enn vesel pou li kapav sarye Lesegner. Si Mari ti enn dimoun melankolik, li pa kapav pardonn so vwazin, li pa kapav pardonn so frer, li pa kapav pardonn so ser, li kontan fer palab, li kontan kritike, li pa ti pou enn vesel ki kapav sarye Lesegner. Donk, Mari ti bizin preparasion. Bondie ti prepar Mari pou sa zour la. E sa zour la, kan sa zour la inn arive, kan linn tom ansint par laverti di Sintespri, kan linn donn nesans lanfan Zezi, so lavi ti nepli parey. So idantite ti sanze. Bann la ti apel li lamer de Zezi. Ki Mari ti fer? Li ti resevwar laparol de Die, lasemans, le spermata de Die. lasemans de Die. Li ti resevwar lasemans de Die. Kan li'nn resevwar laparol de lapar de Gabriel, ena kiksoz dan so resanti ki'nn rezerve. Ki dimoun pou dir, to enn zenn fi, to pa'nn konn okenn om, kouma to'nn tom ansint, to fianse kapav kit twa ale, ki vwazin pou dir, ki lot pou dir? Tousala inn pas dan so latet sikolozikman. Li'nn bizin depouy limem de sa bann resanti la. Li'nn bizin depouy limem de bann kiksoz ki kontrer, ki pe lev kont laparol de Die dan so leker, dan sa ler la. Li'nn dir, "Segner, ki seki to'nn dir, samem arive." Li'nn resevwar, li'nn krwar, lerla li'nn konsevwar. Mari ti bizin fer enn vid dan limem. Les mo dir twa enn zafer, lasemans ki apel laparol de Die, li pa pous dan ninport ki plas. To bizin prepar enn terin pou li. To bizin fer enn vid dan to lavi. To bizin depouy twa, devid twa de bann kiksoz, pou ki lasemans de Die li kapav demer dan to lavi, lerla li port bann fri. Eski ou pe sezi mwa? Alelouya. Ouver zot Labib dan Zan sapit 14, nou al get Zezi ki dir. Alafin de sa mesaz la, mo pou koz lor zenn e priyer. Ena enn kiksoz ki mo pou dir, kitfwa zame ou'nn tann li dan sa fason la, me sa laverite. Donk, si ou an zenn an se moman, li inportan ki ou res ziska lafin, ou ekout sa mesaz la. Gloire à Dieu, parski le zenn finn mal interprete pandan boukou letan. Vous avez entendu, je vous ai dit. Je m'en vais, je reviendrai vers vous si vous m'aimiez. Si vous m'aimiez, vous vous réjouirez de ce que je vais vers le Père, car le Père est plus grand que moi. Je vous ai dit ces choses maintenant avant qu'elles n'arrivent. Maintenant, écoutez-moi bien, ki li dir. Afin, lorsqu'ils arriveront, vous croiriez. Je ne parlerai plus guère avec vous, car le prince du monde vient. Bonsoir, Papa Donald. Le prince du monde vient. Le prince du monde, se sinonim a lanz de lamor ki ti pas dan Lezip a Goshen. Il vient, il n'a rien en moi. Souligne, il n'a rien en moi. Samem le sekre de Zezi. Il n'a rien en moi. Mais c'est afin que le monde sache que j'aime le Père et que j'agis comme le Père me l'a commandé. Ki Zezi ti pe fer? Ki Zezi ti pe fer? Zezi ti pe fer seki so Papa ti pe dir li. Aster mo pou explik zot enn zafer, le sekre de Zezi. Kouma Zezi inn viv so lavi lor later? Kouma Zezi inn triyonfe dimond? Kouma Zezi inn resi fer seki li'nn fer lor lakrwa? Kouma Zezi inn resi fer seki li'nn fer dan so lifetime lor later? Ti ena enn sekre ki li ti metrize. Li pena nanye pou li an mwa. Mo priye ki pena nanye de se mond an twa. Ki to kapav inn detase avek tou, afin ki laparol de Die kapav pouse dan twa. Mintnan, ekout mwa bien. Lemo pena nanye an mwa, se ein. Ein ve dir enn pozision d'instrumentality. A position of instrumentality and rest. Ki sa ve dir? Bonswar, mo frer Benwa. Instrumentality ve dir enn kikenn ki dispoz limem pou Bondie servi li, kouma dir enn linstriman, e li repoz li lor sa kikenn la. Sa se le sekre de Zezi. Sa se le sekre de legliz. To sipoze vinn enn linstriman dan lame Bondie, ki viv to lavi konpletman an depandans de laparol de Die, to repoz lor Bondie. An se fezan, kan lanz de lamor, kan le prins de ler pou vini, li pa pou trouv nanye dan twa. Kan li pa pou trouv nanye dan twa, li pena okenn partikil de li dan twa, li pa pou kapav fer plas dan twa, so linflians pa pou kapav pran kontrol lor twa. Eski ou pe sezi mwa? Alelouya. Pena nanye pou li dan mwa. Al examinn tomem. Dan kelke instan, mo pou explik zot kifer mo pe dir zot sa. Quiconque est né de Dieu, lemo né, li sot dan enn mo ki apel genao. Genao ve dir mo et rezenere e Bondie pran mwa, fer mwa form parti dan so prokreasion. Quiconque est né de Dieu triomphe du monde, et cette victoire, ki li dir? Kouma nou gagn sa laviktwar la? Par nou lafwa. Lafwa se laverite. Lemo triyonfe, li sot dan enn mo ki apel nikao. Nikao ve dir mo gagne e mo vinn vinker. Li inportan ou konpran. Parey kouma lemond ti rekre avek laparol de Die, To lavi osi inn rekree avek laparol de Die, avek enn semans ki apel Zezi. Dan laparol de Die ena enn pwisans. Le prince de la puissance de l'air, li vinn inflians twa, li rod amenn koripsion dan to interyer, dan to lam, dan to interyer. Li rod korip twa, li rod vinn, li rod koronp twa. Li amenn bann foste limod dan twa pou li detrir laverite, parski li kone dan laverite ena enn pwisans. Frer e ser, kouma mo dir zot lafwa pase, tou krwayan ena lotorite, me ena enn pwisans ki rezid dan laparol de Die. Sa pwisans la, se lapwisans de Die. Li boukou pli pwisan. Li boukou pli pwisan ki sa pwisans, lotorite ki Bondie inn depoz lor lavi enn krwayan. Laparol de Die, se Die limem. Vedir, kan mo devid momem, kan mo fer enn vid, mo vinn enn carrier of God's word. Laparol de Die, mo vinn enn kikenn ki sarye, enn transporter de laparol de Die. Mo sarye Bondie dan mwa. Zezi ti sa kalite kikenn la. Akoz sa, li dir, mo fer tou seki mo Papa dir mwa. Akoz sa, li dir, kan le prince de ce monde pou vini, li pa pou trouv nanye dan mwa. Lavi, lakretiente, se enn lavi kot to depouy twa toulezour. Filipien sapit 3, verse 8, verse 7, Pol pou dir koumsa, ki sa bann kitsoz la pou aport mwa? Mo'nn get tou sa bann kitsoz la koumadir labou, afin mo kapav Nou al get sa ansam. Kifer Pol dir sa? Parski Pol inn konpran. Pol inn konpran. Les mo dir zot enn zafer, lapot Pol se enn parmi bann dimoun ki Lesegner Zezi inn aparet ar li pou ansegn li personelman a plizier repriz, kan zot lir zot Labib. Kan Zezi aparet ar li premie fwa lor sime Damas, li dir Pol, "Mo pou aparet ar twa ankor." E sel kikenn ki kapav dir, "Imit mwa parey kouma mo imit Zezi." Donk, li metriz le sekre de viv de Kris. Legliz to sipoze metriz le sekre de viv de Kris. Filipien sapit 3, verse 7. Mais ce qui était pour moi un gain, je l'ai considéré comme une perte à cause de Christ. Et même je considère tout comme une perte à cause de l'excellence de la reconnaissance de Jésus-Christ mon Seigneur. À cause de celui, j'ai accepté de tout perdre et je considère tout comme des ordures afin de gagner Christ. Afin de gagner Christ. Eski to kapav aret galoup deryer kas? Eski to kapav detas twa de sa loto la, de sa lakaz la, de to bann relasion? Mo pa pe dir, vedir kit to madam, kit to zanfan ale, pa sa ki pe dir la. Enn detasman pou to atas twa avek Bondie. Zob ti kontan so madam li, malgre madam la kouma ti ete, ti kontan li. Me kan madam la inn dir li, "Renie to Bondie, to mor," Zob dir, "Sannla non. Mo kontan twa, to mo madam, wi, sannla non. Kifer? Mo atas mwa avek Bondie." Sa ki mo pe rod dir la. Pandan ou krwar kan mo pe dir ou detas twa avek ou loto, vedir Papa Donald vann so loto dime gramatin. Non, pa sa ki dir la. Pa sa ki dir la. Mama Padmini kit so misie landime matin. Non, pa sa ki dir la. Kan mo pe dir zot detase, vedir pa atase avek bann kiksoz. Enn kretien, Zezi ti ena mama, Mari. Kan bannla inn vinn rod Zezi, kisannla inn vini? Zezi, to bann frer inn vinn get twa. Mo bann frer, mo bann ser, se bann kikenn ki fer volonte Bondie. Eski linn mank direspe so fami biolozik, so fami? Non. Linn fer zot konpran, linn detase avek tou seki ena lor sa later la. Linn al atas li avek les choses du ciel. Kontan to madam, kontan to zanfan, kontan to fami, kontan to mama, kontan to papa, kontan to paster, kontan to patron, kontan to kamarad, kontan to vwazin, kontan zot tou. Pa atas avek zot. Atas avek Bondie. Atas avek Bondie. Vinn dan enn pozision d'instrimantalite. Vinn enn instriman dan lame Bondie, repoz lor Bondie tousel. Akoz sa dir, malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Romin 12, 2. Pol dir koumsa, pa konform twa a sa lemond la, me renouvel, rezener twa par le renouvelman de to mantalite dan laparol de Die. Lemo konform twa a se mond sot dan enn mo ki apel sischematizo. Schema, pa pran form sa lemond la. Kan to viv dan enn mantalite d'instrimantalite, Kan to viv dan enn mantalite d'instrimantalite, ou pou viv lao de bann standar imin. Aster nou pou koumans rant dan bann kiksoz serye aster, donn mwa zot latansion. Realm. Kouma dir realm? Mo pa konn tro kouma dir realm an franse. Mo apel li nivo. Ena enn nivo ki apel siperfisiel, ena enn nivo ki apel sipernatirel. Le nivo siperfisiel, oubien lemond siperfisiel, se enn lemond ki rezi par le standar imin. Mo redir ou sa. Lemond siperfisiel, li rezi par le standar imin. Me lemond sirnatirel, li odela di mond siperfisiel de lom. Akoz sa, le sirnatirel, li amenn definision iltim de bann kiksoz ki Bondie inn kre otour de twa. Mo redir twa sa. Enn om sirnatirel, li pou donn definision, li pou explik, li pou interpret bann kiksoz ki enn komin de mortel kapav explike avek so standar imin, me li, li pou explik li avek enn definision absoli. Parski li pou explik li, li pou donn explikasion ki Bondie done. Mo espere zot pe konpran ki mo pe dir zot la. Enn dimoun ki viv enn lavi sirnatirel, enn dimoun ki viv dan le sirnatirel de Die, li pou fini par donn definision a bann kiksoz kouma Bondie done. Samem ki apel definision absoli. Pena lot definision ankor. Eski ou pe sezi mwa la? Enn dimoun ki viv dan lemond siperfisiel, li apros Bondie avek bann demann touletan. Ekoute mwa bien. Enn dimoun ki viv dan lemond siperfisiel, touletan li ena bann demann a Die, parski li viv so lavi selon le standar imin. Donn mwa mo loto, mo sato, mo gato, mo bato. Li vinn touletan fer reket. Li vinn touletan pes. Enn dimoun inn zalou mwa, mo briz tou bann zalouzi. Eski zot atann Zezi briz zalouzi? Eski zot atann Zezi briz lapriyer de lam? Eski zot atann Zezi pe pran lotorite, pe fer konba spiritiel? Kifer Zezi pa'nn bizin fer tousala? Zot pou konpran kiksoz zordi. Zot pou konpran kiksoz zordi. Kifer Zezi pa'nn fer tousala? So standard of living e ou standard of living pa parey. Kifer so standard of living e ou standard of living pa parey? Parski ou pa pe manz mem manze ki li manze. Ou pe sezi mwa, frer, ser? Amen. Bann zwer ki pe zwe dan English Premier League, bannla ena enn tab dietetik ki bannla swiv. Eski ou krwar bann dimoun dan klib mem sa ki manz griyad, pe manz bomli, pe manz pwason sale, apre pe al zwe boul? Ou pe sezi ki mo pe rod dir zot, mo pe rod fer zot konpran kiksoz. Mo pe fer zot konpran kiksoz. Enn dimoun ki viv dan lemond siperfisiel, selon le standar imin, li pou ena enn tandans, li pou ena enn tandans vinn ver Bondie avek bann demann pou bann bezwin fizik, materyel e spiritiel. Ah bon, spiritiel osi, frer? Wi. Be enn dimoun ki viv dan lemond sirnatirel, li pena bann bezwin li? Non. Li pena bann reket li? Non. Li pena bann bezwin spiritiel li? Non. Kifer? Mo pou explike. Mo pou explike. Ouver zot Labib dan Matie le sapit 6, le verse 16 a 18. Matie le sapit 6, verse 16 a 18. Extra inportan zot konpran. Donn mwa zot latansion. Matie sapit 6, le verse 16 a 18, nou pe tous le zenn e priyer la. Pa ekout seki mo dir, get seki ena dan zot Labib. Lorsque vous jeûnez, ne prenez pas un air triste comme les hypocrites. Ils se rendent le visage tout défait pour montrer aux hommes qu'ils jeûnent. En vérité, je vous le dis, ils ont reçu leur récompense. Mais toi, quand tu jeûnes, parfume ta tête, lave ton visage, afin de ne pas montrer aux hommes que tu jeûnes, mais à ton Père. Kisannla to bizin montre to pe zene? Kisannla to bizin montre to pe zene? Bondie. Le zenn e lapriyer, li adrese a ki? A Die. Akoz sa, zis Bondie ki bizin konn sa. Kan ena enn let inn vini, inn ekrir Misie Donald lor la, mo'nn trouve inn ekrir Misie Donald lor la, mo pa ouver lanvlop la, mo lir let la, mo enn malelve. Mo bizin konpran ki sa let la pou Papa Donald, mo al remet sa Papa Donald. Eski ou pe sezi mwa? Alelouya. Le jeûne et la prière, li adrese a Dieu sel, pa montre sa ozom. Kontigne la. Mais à ton Père qui est là dans le lieu secret. Et ton Père qui voit dans le secret te le rendra. Le jeûne et la prière, li adrese a Dieu, e Dieu li reponn au jeûne de la prière. Korek la? Zot sezi mwa la? Amen. Korek la? Bien kontan. Aster ekout mwa bien. Ti ena sink aveg. Mo manto abitie pran sa lexanp la. Sink aveg, inn met sa sink, ena kat aveg, sorry, enn dimoun ki trouv kler e kat aveg. Inn met zot devan enn lelefan. Inn dir zot definir enn lelefan kouma ete. Enn la inn trap so lapat, li dir lelefan koumadir enn pie. Enn la inn trap so zorey, li dir lelefan koumadir enn sinbal, manti, li pa kouma enn lapat li. Enn la inn trap so lake, li dir non, lelefan koumadir enn lakord, manti, li ni kouma enn pie, ni kouma enn sinbal. Enn la inn trap so tron, so long soz ki sorti la la. Lerla dir non, manti, li pa ni kouma enn lakord nanye, li koumadir enn gro difil. Me sa sinkiem kikenn ki trouv kler la, li dir bann la, get sa, pena personn ki dan lerer la. Zot inn trap enn parti dan enn elefan, zot pe rod dekrir enn elefan. Kifer zot pe kapav dekrir enn parti dan enn elefan? Parski zot aveg. Lefe ki zot aveg, zot pena abilite pou trouv kler, zot ena enn persepsion limite, akoz sa zot pou donn bann definision limite e erone e obsolet. Me mwa, mo trouv kler, les mo dir zot enn lelefan ki ete. Enn lelefan, se enn montagn laviann. Li bien gro, li bien gran, li tel manier, li tel manier, li tel manier. Enn dimoun ki viv dan lemond siperfisiel e enn dimoun ki li viv dan le sipernatirel, zot persepsion li pa parey. Eski ou pe sezi mwa? Alelouya. Zot persepsion li pa parey. Ou persepsion li pou touletan size dan sa lemond ki ou pe viv la. Dan le standar ki ou viv, the standard of living in which you live will limit your perception. To persepsion li pou limite par rapor a le standar ki to viv. Akoz sa, mo dir zot, eski zot kiltiv, eski zot prevalwar mem degre de parol Bondie ki Zezi ti prevalwar dan so lavi? Sa ki bizin poz kestion. Zezi dir koumsa, le prince de ce monde pe vini, li pa pou trouv nanye dan mwa. Korek la? Nou retourn a nou mouton, fode pa nou nway le pwason. Le jeûne et prière, li adrese a Dieu, non pa aux hommes. Kisannla ki reponn jeûne et prière? Bondie. Korek la? Aster nou al get enn lot kiksoz, Matie sapit 17. Kan zot pou lir dan Matie sapit 17, zot pou trouve inn ekrir le transfigirasion. Inn ekrir le transfigirasion. Li inportan kan zot lir zot Labib, zot lir li dan kontex, zot interpret bann porsion Lekritir dan kontex, ek zot konpran li dan so kontex. Parski si nou pa lir, interpret ek konpran enn porsion Lekritir dan so kontex, nou pou donn li bann definision ki Bondie pa done. Matie vedir Melek, Melek vedir lerwa. Matie revel Zezi kouma lerwa. 17, se le sif de la victoire. Ekoute mwa bien, li inportan zot konpran sa bann kiksoz la kan zot lir zot Labib. Kifer? Lerla zot pou al konpran avek ki lintansion, avek ki motivasion pe met sa bann porsion Lekritir anba la. Melek, rwa, 17, laviktwar. Korek la? Kan zot koumans lir Matie sapit 17, zot pou trouve ki Zezi ti transfigire sur le mont. Ti ena Eli ek Moiz ti aparet ansam avek li. Sa laparans ki Zezi ti pran dan sa ler la, sete so laparans absoli. Korek la? Se so laparans absoli. Me ena kiksoz ki pase apre latransfigirasion. Ki vedir laparans absoli? Kan bannla inn trouv Zezi inn transfigire, transfigire. Kan zot trouv Zezi vinn koumsa, Zezi vinn enn lot manier. Pa parey kouma nou. Pa mem standar ki nou, sa enn lot standard of living. Li'nn atenn enn laparans ki bann zom zame inn trouve. Zezi ti dan le supernatirel. Aster ekoute ki pase. Zis apre latransfigirasion, get ki arive dan Mark sapit 9. Zezi, get verse 25, enn lafoul dimoun galoupe vinn gete ki pe arive. Lerla ti ena enn om paralitik ki ti pe konvilse, bann disip ti rod sas sa demon la, pa'nn resi sas sa demon la. Lerla Zezi inn vini, bann la dir li, get sa, to bann disip inn seye, pa'nn kapav sas sa demon la. Korek? Kan Zezi pe ekout bann la koze, boukou bann lafoul dimoun inn vini. Dimoun ki inn vinn gete, dimoun pa'nn vinn get Zezi. Dimoun pa'nn vinn konn laverite. Dimoun inn vinn gete eski Zezi pli pwisan ki so bann disip ou pa. Sete bann kikenn ki ti pe viv dan lemond siperfisiel. Enn dimoun siperfisiel, li pa atase avek bann kiksoz absoli, me li atase a bann kiksoz pasazer. Korek la? Ekout mwa bien aster. Li'nn repran sa lespri inpir la. Sa lespri la, se enn lespri de sourd e mie. Li dir, "Mo komann twa, sorti depi dan li e to pa rant ankor." Sa lespri la inn kriye, li'nn fer sa kikenn la konvilse violaman e sa kikenn la inn tonbe. Kan bann la inn get li, li ti koumadir enn kadav anba. Boukou dimoun dir li'nn mor. Zezi inn pran li par lame, inn lev li, inn fer li dibout. Alelouya. Apre sa, Zezi inn rant andan. Kan li'nn rant andan, so bann disip inn dir li an prive, "Kifer nou pa'nn kapav sas sa demon la?" Verse 29. Sa kalite demon la, li ale par zenn e lapriyer. Eski nou bizin al zene, priye pou demon? Eski sa ki Zezi inn dir la? Delo inn fer pou lav loto. Eski sela vedir pa kapav fer lot kiksoz ar delo? Eski sela vedir delo inn donn zis pou lav loto? Frer, ki ou pe rod dir, mo fer ou konpran la? Konbien kalite zenn ena? Ena ki fer zenn asek. Zenn vedir abstenir. Ok? Nou pa fer zenn e priyer pou sas demon. Me kifer Zezi inn dir bann la priye? Mem Zezi ki inn dir ki le jeûne et la prière li adrese au Père selman. To zene zis pou to koz ar Bondie. To zene zis pou to koz ar Bondie. To zene zis pou koz ar Bondie. To zene zis pou Bondie, pa pou lezom. Be kifer li dir bann la zene isi? Akoz sa, ou bizin konpran kontex. Kan ou pa konpran kontex, ou pou explik bann kiksoz diferaman. Dan sa kontex la, ki'nn arive? Zezi ti metamorfoze, apel sa metamorfozis. Li ti rant dan so pozision absoli, dan le surnaturel de Dieu. Ekoute mwa bien aster. Le jeûne et la prière, se enn aktivite spiritiel ki'nn donn nou pou pratike. Pa pratik li pou sas demon, pa pratik li pou gagn delivrans. Enn dimoun ki viv dan lemond siperfisiel, ekoute mwa bien, santi ou konserne, pa kondane. Enn dimoun ki viv dan enn mond siperfisiel, avek enn mantalite siperfisiel, avek enn lapros siperfisiel, li atase a bann kiksoz pasazer. Ki vedir kiksoz pasazer? To lavi lor sa later la, li enn kiksoz pasazer. To pa pou viv eternelman isi, to pou viv avek Bondie. Tou kiksoz ki atase avek to lavi lor sa later la, to loto, to sato, to gato, to manze, to bwar, to lasante, tou kiksoz, se bann kiksoz pasazer. To lazwa, to larm, to douler, pasazer. Dan lesiel pa pou ena larm. Pa bizin konsolasion laba. Se bann kiksoz pasazer. Enn dimoun ki viv so lavi atase a bann kiksoz de se mond, li pa ankor detase avek so lavi pou atas li avek Kris, avek Leper. Li pou zene, priye pou so bann bezwin. Mo bezwin delivrans. Mo bezwin sa, mo bezwin lot, mo bezwin lot. Toutlong so lavi, li pou zene pou bann bezwin. Me enn kikenn ki viv dan le surnaturel de Dieu, li zene, priye pou konn Bondie, pou koz ar Bondie, lerla Bondie donn so rezilta. Aster mo explik ou enn zafer. Parey kouma mo dir, bizin preparasion. Kan ou pratik le zenn e priyer lor later, le zenn e priyer vedir abstansion. Ki vedir mo abstenir mwa de manze. Mo abstenir mwa de manze, mo gard mwa azin. Parey kouma avan ou al fer disan, ou pa manze. Vedir le zenn e priyer, se enn aktivite spiritiel ki sipoze fer ou konpran to bizin azin dan lemond. Le zenn e priyer, se pa zis enn aktivite. Me tan to pratik le zenn e lapriyer, le zenn e lapriyer pou vinn enn eta det. Kan le zenn e lapriyer vinn enn leta det, kan le prince de ce monde pou vinn get twa, li pa pou trouv nanye de pou li dan twa, parski to pou enn dimoun ki fini depouye, to pou enn dimoun ki pe viv selon le standar imin, dan lemond siperfisiel, me to pe viv dan lemond sirnatirel de Die, dan labsoli de Die. Eski ou pe sezi mwa, frer e ser? Lerla ou pou koumans donn definision de bann kiksoz dan enn fason absoli. Kan Pier vire dir Zezi, "Pa koz koumsa, fode pa to dir sa." "Aryer de mwa, Satan." Zezi inn reponn li dan enn fason absoli. "Mo kone kifer Bondie inn avoy mwa isi, mo kone ki mo sipoze fer, twa to pe dir mwa fer lekontrer, mo absoli, mo rezoli dan momem, mo sipoze fer, aryer de mwa, Satan, twa ki pe vinn inflians mwa pou krwar lekontrer." Ou sezi mwa la? Kifer Zezi inn dir zot al zene, priye? Sa kalite demon la, li al par zenn e lapriyer. Zezi inn donn zot enn sekre, al prepar zot. Kifer Zezi inn reysi sas demon la, zot, zot pa'nn reysi sas demon la? Zezi ti viv le zenn e lapriyer. Le zenn e lapriyer, se ti pa enn aktivite ki fer enn fwa letan, kan Sintespri dir. Kan ou gide par le Sintespri. Le zenn e lapriyer, se ti enn stil de vi ki Zezi ti pe amene. Zezi ti azin. Zezi ti abstenir li dimond. Le prince de ce monde pa pou trouv nanye dan mwa. Aster mo pou ferm mo labous, mo pou aret koze, mo pa pou koz ankor. Parski le prince de ce monde pe vini. Li pa pou trouv nanye dan mwa. Kifer? Mo enn dimoun ki dan zenn. Se mo leta det. Mo'nn abstenir mwa de tout soz de ce monde. Mo'nn abstenir mwa de tou bann latasman dan mo relasion. Mo'nn abstenir mwa de tou bann latasman de bann kiksoz materyel. Mo'nn abstenir mwa de tou bann latasman de mo bann bezwin. Ou pe sezi mwa la? Zezi, kan dimoun viv dan enn kiltir sirnatirel, li pou touletan atire par labsoli de soz, pa par bann kiksoz pasazer. Le Fils de l'homme pena enn plas pou poz so latet. Enn zwazo ena enn ni, le Fils de l'homme pa ti ena enn lakaz. Ou lakaz, se enn kiksoz pasazer. Ou loto, se enn kiksoz pasazer. Lavi ki ou pe viv lor sa later la, se enn kiksoz pasazer. Ou mari, se enn kiksoz pasazer, enn zour li pou mor. Ou fam, se enn kiksoz pasazer, enn zour li pou mor, kitfwa li pou kit twa, li pou ale. To zanfan, se enn kiksoz pasazer, enn zour li pou kit twa, li pou ale, swa li pou mor avan twa. Mo pa enn profet de maler, mo pe zis explik twa. Tou sa bann kiksoz la, se bann kiksoz pasazer. Pa batir to lavi lor la. Pa met to konfians dan to madam, dan to zanfan, dan to fami, dan to mama, dan to papa, dan to loto, dan to lakaz. To konfians li bizin dan Bondie. Mo pa'nn dir ou sa enn fwa la, dout ou madam, dout ou misie la, hein? Pa sa ki pe koze la, konpran ki mo pe dir. Pa atase. Detas twa de sa lemond la. Zob dir, "Mo malad, mo bien, mo pa pou renie mo Bondie." Li ti dan enn leta dabsoli. Se sa le sekre de Zezi. Viv enn lavi dan leta absoli, lerla to pou triyonfe dimond. Viv to lavi dan leta absoli, lerla to pou triyonfe dimond. Inportan konpran sa. Tank ou pa vinn dan leta dabsoli, tank ou pankor detas ou avek seki ena, frer, ser, alelouya, ou pou koumans definir bann kiksoz otreman. Zezi inn dir zot al zene, priye, kifer? Zezi inn konpran sa bann kikenn la pankor rant dan le sirnatirel. Se bann dimoun ki ankor pe bouz dan lemond siperfisiel. Le zenn e priyer, se enn aktivite pou gagn kiksoz ar Bondie, parski zot ena bann bezwin. Li pankor vinn zot leta det. Ti ankor ena Babilonn dan zot. Ti ankor ena Lezip dan zot. Ti ankor ena lemond dan zot. Ti ankor ena relasion, latasman a bann relasion, latasman ar rises, latasman ar loto, latasman ar bato. Ti ankor ena tousala dan zot. Latasman a pos, stati sosial, tit. Tousala ti ena dan zot. Zezi ki dir zot, retourn a to preparasion. Sa bann kiksoz la, li al par zenn e lapriyer. Kifer? Zis Bondie ki kapav fer enn dimoun grandi. Zis Bondie ki kapav donn enn dimoun iliminasion. Zis Bondie ki kapav amenn twa dan le sirnatirel de Die. Eski zot sezi mwa la? Amen. Pou nou termine, nou al dan 1 Zan sapit 5, mo explik zot enn kiksoz tre inportan pou nou termine. 1 Zan 5. Quiconque croit que Jésus est le Christ est né de Dieu. Et quiconque aime celui qui l'a engendré, veut dire le Père, aime aussi celui qui est né de lui. À ceci nous reconnaissons que nous aimons les enfants de Dieu, quand nous aimons Dieu et nous pratiquons ses commandements, car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements, et ses commandements ne sont pas pénibles. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Enn kikenn ki ne de Die, se enn kikenn ki viv dan labsoli sirnatirel de Die. Ramasatabakosa. Ishatabakebos. Dieu est là. Oh, Dieu est là. Dieu est là. Dieu. Seigneur, mo loue twa pou ton pep ce soir. Dieu est là, Dieu est là. Dieu est là. Dieu est là. Labsoli. Aret viv dan lemond pasazer. Aret viv, pa les to lavi rezi par bann kiksoz siperfisiel. Atas twa a bann kiksoz di siel, bann kiksoz absoli. Enn kikenn ki pa atase ek so mama, ek so papa, ek so fam, ek so zanfan, se pa enn kikenn ki pena leker, se enn kikenn ki konpran lesoz absoli. Li respekte so madam, li respekte so mama, li respekte so papa, li respekte so zanfan, toutan fer zot konpran ki mo konfians li dan Die. Labsoli. Hey, Dieu est là. Dieu est là. Dieu est là. Dieu est là. Pou Lapak, bannla ti servi dipin san levin. Levin d'Erod, lakoripsion. Enn dipin ki pena koripsion. Zezi, se le pain de vie ki pena koripsion, pena lemond dan li. Pena latasman a sa lemond la dan li. Zot kone ki extraordiner? Kan Zezi inn fer fas bann prins de se mond, ki vedir prins de se mond? Bann kikenn ki ti ena linflians, Erod, Kayafas, Pilat. Zezi, kan Pilat pe koz ek Zezi, koz avek mwa, Zezi, mo kapav fer kiksoz pou twa, mo kapav tir twa dan sa dife la. Zezi dir li, to pena okenn lotorite lor mwa. Zezi pa ti pe definir so sitiasion parey kouma Pilat pe definir so sitiasion. Kifer? Parski Zezi ti pe viv dan labsoli de Die. Kan ou viv dan labsoli de Die, ou kone kifer Bondie ena apel ou pou ki kiksoz, ki zafer Bondie oule fer, ou pou viv dan laparfet volonte de Die. To pena okenn lotorite lor mwa. Mo rwayom li pa de se mond. Eski ou pe sezi mwa? A sak fwa mo rant dan bann plas koumsa, mo santi sa parfin lwil lonksion la fane dan laplas la. Mo santi sa lwil lonksion la rant, sa parfin la rant dan mo nene. Kwaki li ferme. Tou sa tan la pa santi li, aster mo santi li. Frer, ser, li inportan zot konpran. Kan Zezi inn fer fas bann dirizan de se mond, bann kikenn ki ti kapav inflians li pou al andeor volonte Bondie, Bann kikenn ki ti kapav sibvenir a so bezwin dan sa ler la. Enn fason parle, Pilat dir, "Koz ar mwa, mo kapav fer twa evit lakrwa, evit kouloute, evit sa kiksoz la, koz ar mwa." Zezi dir, "Mo rwayom li pa de se mond." Si to rwayom li ankor de se mond, to ankor atase avek bann kiksoz dan sa lemond la, to pa ankor viv enn lavi absoli an Die, frer e ser. Pa atann lanlevman. Parski to preparasion inn et avorte, prematire. Ena enn preparasion ki ou bizin fer. Ena enn preparasion. Dieu est là. Dieu est là. Dieu est là. Dieu est là. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Viv to lavi. Zot get bann mwann kouma viv. Mo'nn ekout enn mwann, enn gran mwann, bien popiler, ki'nn fonn enn de bann mouvman. Mo pa pou sit so nom, ni so mouvman. Sa mwann la dir koumsa, li pa enn kretien, li, en. Li dir lavi dan enn monaster, se enn lavi d'abstention du monde. Zot abstenir zot de tou. Zot kit zot fami, zot kit zot lakaz, zot kit zot travay, zot kit tou kiksoz, zot al dan enn monaster, zot al konsakre zot pou Bondie, pou zot Die, sorry, pou zot Die ki zot krwar. E zot dir zot Die pourvwar a zot bann bezwin, zot Die pran zot swin, zot pa bizin gagn traka nanye de se mond, zot detase avek sa lemond la. Sa bann dimoun la pa gagn ni traka, ni stres, ni presion, ni zot tourmante. Zot konsakre zot lavi dan meditasion a Die. Enn kikenn koumsa dir koumsa, pli gran mwann ki mo'nn trouve, pli gran mwann ki'nn eksit mo lafwa, inn pasionn mwa pou mo vinn enn mwann, se Zezi Kris. Vre definision d'enn mwann, se Zezi Kris. Li pa enn kretien, li. Kifer? Sa boug la inn viv parmi dimoun, me li pa'nn les sa bann kiksoz la rant dan li. Li pa'nn les sa bann kiksoz la rant dan li. Samem le sekre de viv de Zezi. Le sekre de Zezi. Viv dan labsoli de Die, lerla to pou triyonf di mond. Amen. Alelouya. Akoz sa, mo'nn pran lexanp de zenn e priyer. Tou bann aktivite spiritiel ki ou fer, se bann kiksoz ki sipoze vinn enn leta det. Inn donn nou sa pou pratike. Inn donn nou sa pou pratike. Ou'nn aste enn ti klavie, ou'nn donn ou tifi, epi aprann ar sa la. Kan li fini vinn enn profesionel, mo pou aste enn pli gran, mo pou donn li. Me sa so preparasion sa. Prepar twa avek sa. Le zenn e priyer, se enn lavi de preparasion. Se enn preparasion pou koumans viv dan labsoli de Die. Me si to zenn e lapriyer inn vinn enn aktivite, enn kiksoz ki fer twa apros Bondie zis kan to ena bezwin. Kan mo bizin delivrans, kan enn demon pe fatig mwa, kan mo dan enn problem, kan mo tourmante. Si to apros Bondie dan le zenn avek sa bann bezwin la, pena nanye de mal ladan, Bondie pou reponn twa li. Me selman li inportan to konpran, to ankor pe viv dan lemond siperfisiel, to pa ankor detase avek sa mond la. Eski ou pe sezi mwa? Lerla mo al konpran lapot Pol. Enn moman done, lapot Pol nepli ti fer lapriyer warfare. Lapot Pol ti pe zis fer enn sel lapriyer, li ti pe priye san ses, enn sel lapriyer ki lapot Pol fer, li zis remersie Bondie. Kifer? Li pa gagn traka ki sorsie pe fer kont li. Enn sorsie pa kapav fer nanye kont bann kiksoz absoli ki Bondie ena pou twa. Be kifer mo bizin gagn traka sorsie? Kifer mo bizin gagn traka dimoun pe zalou mwa? Kifer mo bizin gagn traka sannla pa kontan mwa? Kifer mo bizin gagn traka bann dimoun ki pe fer bann travay kont mwa? Mo pa sipoze gagn sa bann traka la, parski mo'nn fini detase avek sa lemond la, avek sa later la, avek sa lavi la. Si enn sorsie pe travay kont mwa, li pe fer enn travay kont sa vie Varun la, pa sa Varun ki pe viv dan labsoli de Die la. Be kifer mo bizin kit mo pozision dabsoli, mo rant dan enn pozision siperfisiel, mo koumans al fer konba kont sa sorsie la? Eski mo'nn apele pou fer sa? Non. Akoz sa Zezi ti kapav sas sa demon la, bannla pa ti kapav. Zot pe sezi la? Akoz sa mo dir zot lir kontex. Avan sa kiksoz la pase, ki ti ariv Zezi? Transfigirasion. Zezi ti rant dan labsoli. Kan to rant dan le nivo de vi dabsoli, mo frer, mo ser, pena okenn demon ki kapav reziste twa. Kifer? Parski to'nn fini konpran labsoli de Die. Zezi ti konpran sa. Aleluya. Aleluya. Portez, levez-vous, linteaux, pour que le Dieu de gloire fasse son entrée avec puissance et autorité. Les nations se prosternent, les océans rugissent lorsqu'il fait son entrée avec puissance et autorité. Dieu est là. Dieu est là. Dieu est là. Mersi Segner. Mersi pou to parol. Mersi pou lansegnman de to parol, Segner. Mo loue twa pou to pep se swar. Segner, mo priye, mo Die, ki zot resevwar sa semans la. Ki zot kapav atas zot a bann kiksoz dabsoli. Zot kapav viv dan labsoli de Die, gran Sintespri. Toi qui sondes les profondeurs de Dieu, révèle à tes enfants la personne de Dieu. Revel zot, Segner, ki apel viv dan labsoli. Ed zot, Segner, pou zot kapav detase avek zot relasion, avek zot posesion, avek sa lemond la, pou zot atas zot a Die, pou zot atas zot a bann soz di siel. Mersi, Papa, aleluya. Vwala, ser zami, Bondie beni zot. Enn gran plezir, enn gran lagras ki mo kapav aport zot laparol de Die. Nou pou zwenn demin pou live worship. Aleluya. Nou pou zwenn demin pou live worship. Gloire à Dieu. Mersi Segner. Gloire à Jésus. Mo pa'nn dir personn aret kontan zot madam. Mo pa'nn dir personn aret kontan zot mari. Mo pa'nn dir personn aret kontan zot zanfan. Mo pa'nn dir personn aret kontan zot paran. Mo pa'nn dir okenn paran aret kontan zot zanfan. Pa sa ki mo dir. Pa atas twa. Pa atas twa. Pa met to konfians dan bannla. Met to konfians dan Bondie. To zanfan, to mari, to fam, to mama, to papa, to granper, to patron, to kamarad, se bann kikenn pasazer. Zordi zot kapav la, dime zot pa ar twa. Me Die, li absoli. Die, li absoli. Vinn enn avek selwi ki absoli. Kan to vinn enn avek Bondie, aleluya. Dime, Papa Donald gagn enn gran sale. Bondie beni li avek enn sale. Li pou akey mwa dan sa sale la. Li dir mwa, "Frer, ena enn lasam pou twa la, kan to vini, to vinn reste." Li akey mwa dan so sale ki Bondie inn donn li. Enn lexanp mo pe done la. Frer, ou pe dir dimoun detase avek bann kiksoz de semond, ou pe dir Bondie pou donn li sale, mo pe donn enn lexanp la. Kan mo rant dan labsoli de Die, kan mo pe viv dan labsoli de Die, kan mo pe viv dan le sirnatirel de Die, dan le Commonwealth di siel, avek bann anz ek bann sin. Kan mo pou akey Papa Donald, mo pou akey li dan lemond absoli. Lerla, li osi, li pou transforme, li pou nepli pasazer, li pou rant dan labsoli. Se koumsa ki Bondie inn apel nou pou viv. Se koumsa ki Bondie inn apel nou pou edifie legliz. Donk, kan lapot Pol pe dir Timote, pa so ler pou koz sa bann kiksoz ki pa bizin la la. Atas zot avek lafwa. Atas zot a bann kiksoz absoli. Amen. Zot sezi mwa, vous êtes. Gloire à Dieu. Atas twa a bann kiksoz absoli. Bondie pou reponn a to bann bezwin. Bann zwazo disiel pa gagn traka ki to pou manze. Pa gagn traka kisannla to pou marye. Pa gagn traka kisannla pou get twa. Pa gagn traka kisannla pou vinn res ek twa. Pa gagn traka kisannla ki'nn kit twa. Pa gagn traka kisannla ki ar twa oubien kisannla ki pa ar twa. Rant dan labsoli de Die. Kan to pou viv dan labsoli de Die, sa bann santiman la pou nepli fatig twa. To pou viv odela de sa bann kiksoz la. Personn pa pou kapav fer twa santi twa tipti, meprize, pa kontan, rezete. Parski to pou viv dan labsoli de Die. Twa, to pou kapav kontan dimoun ki pa kontan twa. Twa, to pou kapav donn lamour, twa, to pou kapav donn kiksoz. Amen. Bondie beni zot, chers amis. Mo zwenn zot a tre biento demin pou le live worship. Bondie beni zot. Shalom, shalom, shalom. Mersi Mama Pad, mersi Papa Donald, ser Natasha ki la, Bondie beni ou. E kisannla dot ankor, ser Priti Gopol, Bondie beni ou, ma sœur. Aleluya. Partaz sa bann lansegnman la, vous autres, li inportan zot partaz li. Parski mo tousel, mo pa kapav tous tou bann kretien ki ena dan Moris e andeor. Donk, akoz sa, mo demann zot partaz li. Mo frer Benoît, Bondie beni twa, aleluya. Mersi Seigneur. Mo dada gate, Joël. Seri, mo kontan twa, mo frer. Sa, mo frer seri, sa. Bondie beni twa, mersi to la ziska lafin. Wally Neve, Bondie beni twa. Gloire à Dieu. Ser Marilenda, Bondie beni ou. Paster Jérôme Carpen. Enn benediksion pou lekor di Kris. Sa se mo lakrem sokola, sa. Paster Jérôme Carpen. Enn om ki mo extra kontan, mo extra respekte. So bonte, so lazwa. Sa fole, koumadir, kouma dir koze, fole, koumadir, ou'nn grandi parmi sitron, parmi, pa kone mwa, bengamot. Pou koumadir, kan Paster Jérôme vinn divan ou, ou pena enn sourir. Li partaz so lazwa de viv, li partaz so sourir, sa lape ki Bondie inn depoz dan li la. Li partaz sa avek ou. Paster Jérôme, ou ena enn lazwa kontazie. Ou ena enn lape kontazie. Ou ena enn personalite kontazie. Parski ou ena Bondie dan ou. Gloire à Dieu. Bondie beni zot. Mersi tou sesel ki la. Demin nou zwenn pou live worship. Nou pou pas enn moman, nou pou ador Bondie. Koumans detase. Koumans detase. Ki mo dir? Koumans detase. Koumans detase. Koumans detase. Koumans detase. Koumans detase. Bondie beni zot. Shalom, shalom, shalom. Ouf. Priye ki nou gagn aircon, zot. Mo'nn tranpe. Priye ki nou gagn aircon. Gloire à Dieu. Bondie beni zot.